Şimdi Borabay Gölü'ne geldik. Borabay Gölü Tabiat Parkı. Burası geniş bir milli park. Buraya kamp yapmaya geldik. Haydi biraz gezelim. En son kullanan arkadaş temiz bırakmış mı bakalım. Çadırımız kuruldu. Ben çadırı uzun süredir kullanıyorum. Hiçbir şikayetim yok. Tam tersi çok rahat bir çadır. İç hacmi çok geniş. 3 kişi de hatta 4 kişiye kadar sığabilirsiniz. Ama tabii 4 kişi sadece yere matlarını atar, uyku tulumunu atar. Uyumak için kullanırsınız. Herhangi bir içeride boşluk alan kalmaz. Ben tek kullanıyorum. Çok rahat oluyor. Dış bagaj kısmını kullanmıyorum. Ben çantamı da içeriye alıyorum. İçeriye seriyorum bütün eşyalarımı. Daha pratik oluyor benim için. Tek kişi kullanımı pratik. 2 kişi de aynı şekilde pratik olur. 3 kişi yeterli. 4 kişi zorlama olur. Ama tavsiye ederim. Yağmurda da kullandım. Soğukta da kullandım. Sıcakta da kullandım. Hepsinde de başarıyla beni muhafaza etti. Şimdi birazcık Borabay Tabiat Parkı'nı dolaşalım. Burası çok güzel doğal bir yaşam alanı. Orman, göl. Yani doğayla ilgili arayacağınız her şey var burada. Herhangi bir hayvanların kirlettiği bir şey görmedim. Yani hayvanlar temiz kullanıyor burayı ama bu hangi yaratığa ait bilmiyorum. Çünkü hayvanlar hiçbir şekilde doğayı bu hale getirmezler. İnsan olan da bu şekilde çöplerini böyle bırakmaz yani. Bu hangi yaratığa ait, hangi pisliğe ait? İnşallah bir an önce bunlar doğada yok olur da biz de bu manzaralardan kurtulmuş oluruz. Borabay Gölü Amasya'nın Taşova ilçesine bağlı bir köy. Borabay köyü. Şimdi Boraboy da diyen var, Borabay da diyen var. Tabelalara baktığımızda Boraboy yazan tabela da var, Borabay yazan tabela da var. Şimdi Boraboy
daha mantıklı geliyor ki eskiden burası Tokat'ın Erbaa ilçesine bağlıymış. Daha sonra Taşova'ya bağlandı. Amasya merkeze, yani gene meydanı baz alarak söylüyorum, 50-55 dakikalık bir mesafede. Samsun'un Ladik ilçesine 30 dakikalık mesafede. Ama burası Amasya il sınırları içinde. İşte bunlar hep kuantum. Borabay Gölü'nün etrafında bir yürüyüş parkuru var. Bu yürüyüş parkuru nispeten güvenli. Şöyle gördüğünüz gibi arkamda çitler var. Bu çitlerin güvenli kısmında yürüyüş yapabilirsiniz ama uygun bir ayakkabınız olması gerekiyor. Uygun bir kıyafetiniz olması gerekiyor. Bazı yerler dik, bazı yerler keskin kayalıklar var. Çocuklar tek başına gelmemesi gerekiyor. Yani çocuklar 15-16 yaşından küçüklerin tek başına gelemezler. Yani mesela şu anda geçtiğim bölge, kameradan biraz güvenli gibi görünüyor ama burası bildiğin kaya ve kaygan bir kaya. Belli yaşın üstündeki insanlar biraz zorlanabilir. Bazı kısımlarda dik merdivenler var. Dik rampalar var. Ama başlangıç kısımları yürüyüş için ideal yerler. Pazar günleri gelmeyin. Kesinlikle, yani hafta sonu tavsiye etmiyorum burayı. İmkanınız varsa hafta içi gelin. Çünkü özellikle de pazar günleri o kadar kalabalık oluyor ki burası. Aslında şehir merkezlerine uzak. Amasya 50 kilometre, Ladiye yarım saat, Taşova'ya da aşağı yukarı 20-25 dakikalık mesafede. Yaklaşık deniz seviyesinin 1 kilometre, yani 1000 metre üstünde. Rakım 1000 yani buranın. Ama hafta sonları inanılmaz rağbet alıyor burası. Zaten duman altı. Maalesef mangaldan. Ben ki bugün salı. Hafta içi geldim rahat çekim yapabileyim. Gürültü patırtı olmasın, kalabalık olmasın diye. Ona rağmen bu saate kadar bekledim biraz kalabalığın dağılmasını. Borabay Gölü doğal bir göl. Yani sonradan yapılmış bir göl değil. Yapay değil. Ne yapay? Burası deprem bölgesinde yer aldığı için, çünkü hemen üstünde Ladik var. Bir fay hattı oradan geçiyor. Hemen altında Amasya var. Bir fay hattı oradan geçiyor. Depremlerde dağlık bölge. Dağın bir akarsuyu tıkayarak burayı gölet haline getirmesiyle oluşmuş bir göl. Gölün dibinde bir kaynak var ama etrafında da ufak dereler var. Onlarla da besleniyor. Bir ön tarafına ufak bir baraj da yapılmış ki sulama alanı için, kullanılabilmek için bir baraj yapılmış oraya. Bazı çok yağmur aldığı dönemlerde baraj kapaklarını da açıyorlarmış. Gölün en derin kısmı 25 metre. Tabii birçok endemik bitkiye ev sahipliği yapıyor. Etrafında en çok görünen sarıçam, kayın, kestane, gürgen, palamut. Gölün kendi orijinal rengi zümrüt yeşili. Müthiş bir yer ya. Vallahi. Göle geldiğinizde öyle bazı aktiviteler de var burada. Şöyle arkamda gördüğünüz pedallı yunuslarla gölde gezintiye çıkabiliyorsunuz. Şimdi Amasya'dan gelebiliyorsunuz. Samsun'dan, Ladik'te bu tarafa gelebiliyorsunuz. Tokat tarafından, Elazığ tarafından gelebiliyorsunuz.
Ladik kısmı zaten Doğu ve Batı'nın birleşim noktalarından bir tanesi. Elazığ yolu oradan geçiyor. O yolu kullanarak da buraya gelebiliyorsunuz. Şimdi bir noktayı da düzeltmek isterim. Tabii ki Borabay Gölü'ne genç, yaşlı, çoluk, çocuk herkes gelebilir. Hatta tekerlekli sandalye de gelebilirsiniz. Ama etrafındaki yürüyüş parkuru için buraya tekerlekli sandalyeli giremezsiniz. 14-15 yaş altındaki çocuklar tek başına bu yoldan yürüyemez. Yaşlılarımız bu parkuru sadece bu yol tarafındaki alanı yürüyebilirler ama diğer tarafı yaşlılarımız için de biraz tehlikeli. Çünkü bazı noktalar kayabiliyor. Dik yokuşları olan yerler var. Keskin kayalardan atlayacağınız, geçeceğiniz yerler var. Onlar tehlikeli olabilir. Çok geniş bir alanı var. Bir mesire alanı burası. Piknik yapabileceğiniz sadece gölün etrafı değil, diğer tarafında da orman alan var. Yerde ateş yakılmasına izin verilmiyor. Tabii ki her taraf orman, her taraf ağaç burası. Ve lütfen yerde ateş yakmayın. Kendi mangalınızla gelin, güvenli bir şekilde. Mangalınızı yakın, pikniğinizi yapın. Ateşinizi yine güvenli bir şekilde söndürün. Ve pisliğinizi de özür dilerim, biraz sinirleniyorum bu konuda çünkü. Çöplerinizi de girişte zaten giriş ücretini verirken, yani o kapıdan geçerken güvenlik noktasından size bir adet çöp poşeti veriyorlar. O çöp poşetini kullanın lütfen. Yine yürüyüş parkurunun etrafında da bazı diğer yol kenarlarında da çöp kutuları var. Ve bedava. Kullanabilirsiniz. Aksi takdirde çok kulak çınlıyor, çok. Şimdi çadırımızın içindeyiz. Size yine kampla ilgili birkaç tane tüyo vereyim. Öncelikle akşam olduğunda özellikle ve çadırın içinde ışık yaktığınızda zırt pırt içeri gir çık yok. Muhakkak ama muhakkak çadırınızın kapısı, fermuarı komple kapalı olmak zorunda. Şimdi çadırımıza girdik. İlk yapacağımız şey uyku tulumunu açıp sermek. Yani hazır hale gelmesi şart değil. Açıyoruz ve seriyoruz. Çünkü uyku tulumları elyaftan yapılıyor. Elyaf birleşip sıkışan bir madde. Biz bunu açıp serdiğimizde, yani hemen yatmasak bile açıyoruz ve elyafın yayılması için ona süre veriyoruz. Yani aç, kenara at, dursun böyle. Yazın, Temmuz ayındayız. Ona rağmen kaldığım yer de akşamları serin olan bir yer. Ya da yayla gibi yerlere gittiğinizde hava serin olabiliyor ki burası da. Bakın 1000 dedim. Yani denizden 1 kilometre yukarıdayız. Ve dağlık alan, rüzgar da var. Haliyle serin olabiliyor gece. O yüzden sıcak soğuk tutan bir termosu. Ne olur ne olmaz bir polar. Buradan da Gülşah Tan'a selam göndereyim. Kendisinin bu mat. Çantamı çadırın içine alıyorum. Çantanın içindeki malzemeleri seriyorum buraya. Bu arada çanta da hani 95 litrelik, 95 artı 10 litrelik bir çanta. Siz de kendinize çanta bakacağınız zaman büyük alın yani. Küçük almayın. Yani kocaman çanta ne işime yarayacak ya da hantal diye düşünmeyin. Çantayı büyük alın. Bu minik arkadaş benim matım. Uyku matım. Yani uyku tulumunun altına sereceğim bu sert zemini yumuşak hale getiren arkadaş bu.
Bunu da hemen kullanacak olmasanız bile alın, açın, matın altına serin. Yani şişirmeden önce. Çünkü bu da kendi kendine içine hava yavaşça giriyor ve siz bunu şişireceğiniz zaman daha az çaba sarf etmiş oluyorsunuz. Akşam olduğu için ışığımızı taktık. Şişme matımı şişirdim. Üstüne uyku tulumumu serdim. Burada şişme yine bir yastığım var. Ben şişme yastığımı bir tane yastık kılıfıyla muhakkak geçiriyorum. Çünkü bu kadife bir şeyi var, yüzeyi var. Yıkanmaz. Terleyebilirsin. Başka bir şey olur. Kılıf yıkanır. Daha uzun süreli kullanılabilir. Şu şekilde de etrafı göstereyim. Ben dediğim gibi bütün malzemelerimi çadırın bir tarafına seriyorum. Yani çantada kullanmıyorum. Ortaya bu polarımı seriyorum. Bu kısma da yatağımı seriyorum. Ve kendi yaşam alanımı oluşturuyorum. Şimdi kampa gittiğinizde olmazsa olmaz. Birinci zaten çadır. Hani bunu söylememe gerek yok. 2. Uyku tulumu. Yani sadece çadır ve uyku tulumuyla bile yapabilirsiniz kampınızı. Ama bu ikisi olmazsa olmaz. Konforunu geliştirmek için de altına mat. Artık hangi sünger mat kullanmak isterseniz sünger, şişme mat kullanmak isterseniz benim için daha konforlu bu. Tek sıkıntısı bunun çok hızlı sağa sola kayıyor. Bir de biraz daha küçük. Yani çok hareket eden biriyseniz biraz rahatsız olabilirsiniz bunda. Yastık aynı şekilde. Bir polar alabilirsiniz böyle. Işık muhakkak yanınıza alın. Ben mesela küçük bir el feneri bu. Küçük bir el feneri bile ortamı aydınlatabiliyor. Sonra şöyle kutularım var benim. Kutuların üstüne içinde ne olduğunu yazmışım. Ne varmış? Cep sobası. Cep sobasını da göstereyim size. Bu bir cep sobası. Şöyle büyük bir Zippo'ya benziyor. Bu şekilde açılıyor. İçine Zippo benzin dolduruyoruz. Şurada bir şeyi var. Bunun bir pamuk gibi bir şey var. Onu yakıyorsun. Kapatıyorsun. Ve bitti. Yanıyor. Yani yaktıktan sonra. Zippo kokuyor. Yanıyor. İçin yanıyor. Bunu cebine koyabilirsin. Uyku tulumunun içine atabilirsin. Güzel ısıtıyor. Bunu hatta kılıfıyla kullanman gerekiyor. Çünkü dediğim gibi güzel ısıtıyor. Elini hafif bir yani yakabiliyor da. Yani çok tabii ikinci derecede yanık olmaz ama bu şekilde 7-8 saat ısı veriyor. Uyku tulumunun içine attığında bunun aynı sıcak su torbası gibi 7-8 saat ısı veren bir arkadaş. Açılıp kapanabilen, şöyle istediğinizde kaşık olarak kullanabiliyorsunuz. İstediğinizde çatal olarak kullanabiliyorsunuz. Metal, kişiye ait oluyor ve ikiye de ayrılabiliyor. Yani hem çatal hem kaşık ikisini de aynı anda kullanabiliyorsunuz. Bir taraf çatal, bir tarafta kaşık böyle. Çok pratik oluyor. Şimdi konserve falan çok alınıyor çünkü kampa gittiğinde. Konserveleri bu şekilde bununla gömebilirsiniz. Şimdi kutu, böyle küçük kutular pratik oluyor. Hemen çadırınızın içine de atıyorsunuz. Bir sürü küçük ufak tefek malzemeyi bir arada organize bir şekilde tutuyor. Ama burada önemli olan konu kutunun üstüne şöyle küçük bir kağıda içinde ne olduğunu yazmanız. Tek tek bunda mıydı, şunda mıydı diye aramazsınız. Zippo benzini varmış şimdi. Allah Allah, Zippo benzini mi koymuşum içine? Evet, Zippo benzini var. Plastik kelepçeler var. Bak mesela Zippo benzininin olduğunu bilmiyordum. Belki yazmışım üstüne.
Evet. Kampımız bu şekilde başlamış oldu. Şimdi birazdan da çıkarız. Bir gece Boraboy Gölü yürüyüş yaparız. Şu anda da haşır huşur rüzgar çıktı. Güzel bir rüzgar çıktı dışarıda. Rüzgar dinsin. Sonra yürüyüşümüze çıkalım. Bir de gece bakalım Boraboy nasılmış. Gece yürüyüşüne çok müsait değil burası. Gündüz çok güzel görüntüler veren göl. Gece biraz tehlikeli olabiliyor. Günaydın. Kampta günümüzü aydınlattık. Şimdi bu çadırın bir tane olumsuz yönü var. O da böyle bir aydınlık ortam. Sabah ilk ışığında çadırın içi beyaz olduğu için hemen aydınlanıyor. Tabii bunu gece gözlüğüyle çözebiliyoruz. Decathlon'un Dark bilmem ne diye bir çadırı vardı. Onun dış tentesinin içi folyolu ve siyah. Hem güneşi de içeriye almıyor. Yani tam yazlık. Dışarıdaki ısıyla içerideki ısı arasında en az 5-6 derece fark oluyor. Tabii güneş ışınlarının içeriye almadığı için. Bunun böyle bir dezavantajı var. Güneş olduğu zaman ısıyı içeriye alıyor. Kışın tabii bu avantaj. Şöyle bir şey de var. Aydınlık olmasının da bir avantajı var tabii ki. Yani çadırın içindeki her şeyi görebiliyorsunuz. Her şey net. Ama tabii sabah ilk ışıkta hemen aydınlanıyor. Eğer gece gözlüğüyle yatmadıysanız o sizi uyandırabilir. Tabii ışıktan rahatsız oluyorsanız, ki ben oluyorum. Şimdi size çadırımın kapısının manzarasını da göstereyim. Uyandığınızda böyle bir manzarayla karşılaşıyorsunuz. Size buradaki gün doğumunu da izletmek isterdim. Ama buradan doğmadı. Aslında çok güzel oluyormuş buradaki gün doğumu ama buradan doğmadı, yani nasıl güzel oluyor onu görüyorlar. Enteresan. Bunun tavsiyesini almıştım ben. Şimdi size çok enteresan bir şey göstereceğim. Burada yerde ateş yakmak yasak. Çünkü her taraf orman. Ama çok akıllı arkadaşlar var. Şimdi göstereyim onu. Yerde ateş yakmanın yani nirvanası. Ağaçları şey olarak almışlar. Rüzgarlık olarak almış. Ağacın ortasına yakmışlar ateşi. Yani bu arkadaşlar için böyle bir dakikalık anma töreni düzenleyeyim. Aklınıza, içinizden gelen şeyleri söyleyin. Ondan sonra ormanlarımız neden yanıyor? Yani böyle bir salaklık var mı ya? Beyinsiz herif. Boraboy'daki kampımızı sonlandırıyoruz. Çadırımızı topladık. Çevremizi temizledik. Şimdi de yavaştan gitmeye hazırlanıyoruz. Boraboy'a gelmek isterseniz
tavsiye ederim. Çadır için 250 TL ücret ödüyorsunuz. Giriş için motosiklet 50 TL, araçlar 75 TL. Çadır için geldiyseniz o fiyatta düşüyorsunuz ondan. Yani misal motorla geldiniz çadırınızla 250 TL ödüyorsunuz. Hepsi dahil. Giriş de dahil yani. Yani 50 TL motor, 250 TL çadır değil. Çadır için bir fiş veriyorlar size. O fişle birlikte tuvaleti kullanabiliyorsunuz. Duş var. Duşu kullanabiliyorsunuz. Normalde çadır alanı biraz daha giriş taraflarında, bungalovlara yakın. Ben burası hemen gölün kıyısında olduğu için burada yapıyorum çadır. Bir de akşamları burası çok sessiz oluyor, tenha oluyor. Çok kişi burayı kullanmıyor. Çadırları orada kurulduğu için. Aslında çadır alanı dışında da kamp yapılmasına çok izin verilmiyor ama bazen istisnalar oluyor. Eğer Dağcılık Federasyonu'ndan üyelik kartınız varsa, federasyona üyeyseniz ve vizeniz geçerliyse de ücretsiz bir şekilde burada çadırınızda konaklayabilirsiniz. Bungalovlar için fiyat alabilmeniz için bungalovda bir numara koyuyorum buraya. Bu numaraları arayarak güncel fiyatları öğrenebilirsiniz. Şu anda fiyat 2000 TL. Ama tabi sezondan da sezona değişebiliyor. Bu numarayı arayaraktan güncel fiyatı da alabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoyu beğenip altına da olumlu olumsuz yorum yaparsanız memnun olurum.